Stary Zimmerman. Ciebie moje rostomiłe, kiedy już człowiek dociągnie do tych lot co moje, to na poczyno coraz bardziej filozofirować, ale też i sztyć jednym cięgiem wspominać dawne lata, a meni zażyro do przodku, meni planieruje. Bez toż też furt wlazują mi do palicy geschichte o tym, co szło, a co nie szło w tym swoim życiu zdziałać. I teraz mam taką krótką geschichtę, w którą można przydać się okom, a można i nie, bo przecież każdy chce te swoje żywobyci przeżyć na swój szymen, bez obzierania się do zadku na dorady starych knaków. Już czasu jen istny, stary stoloż, tak prawdą Zimmerman, Baumeister, był już fertig, co by pójść na pensję. Powiedział to też swojemu szefowi, że Teroski planieruje pociepnąć swój fach i chce już napocząć radować się familijnym życiem ze swoją babeczką, dzieckoma i wnukoma. Tak prawdą nie dostałby gehaltu za swoja robota, ale pensję na kierorachował stykłaby mu na to, co by mógł on wieść zbytkowne i stabilne życie. Jego szef zdziepko się stropił decyzją swojego pracownika, poprosił go też o ostatnią przysługa, wystawienie jeszcze jednej, ostatniej chałupy. Ten stary Zimmerman, Baumeister, zgodził się, ale po jakimś czasie stało się klar, i że nie mógł on handzi do dobrej roboty. Dał se zwolo na lichucno stolorka, lece jakie wykończenie i ku tym używał lichy jakości materiałów. Był to ale dosyć niezdarzony, majtnięty kniw na fajran jego wspanialistej, pełnej porządności i uczciwości kariery Baumeistera. Kiedyś ten stoloż, ten Baumeister skończył obsztalonek, szef przyszedł na inspekcję chałupy. Kiedy to już zrobił, dał ci temu staremu Zimmermanowi klucze do frontowych drzwi i powiedział: to jest, chłopie, Teroski, twoja chałupa. To jest mój geschenk na fajran twojej roboty umie. Ten Baumeister, ten Zimmerman był ci we srogim sztichu. Jako zguba, powiedział sam Dosia po cichuszku. Kiejbych ino wiedział, że stowiu moja włośna chałupa, zrobiłby to wszystko blank inaksi. I wiecie, moje wyrostomiłe, jednako jest z nami. Budujemy, stowiemy nasze kariery, właśnie życie każdego dnioszka. Co i róz porząd dowome łocia mniej niźli nos na to stoć. Po jakimś czasie są my we srogachnym sztichu i że musimy mieszkać w chałupie, kiero my nie dlosia wystawili. Kiebych ino poradzili to wszystko zbajslować jeszcze róz, zrobilibyśmy to blank inaksi. No ja, rajzy we czasie to furt ino science fiction. Jeżeli chłopie stolożym, każdy dzień wbijasz nagel, układasz balek, stowiesz kolejno ściana, twoje widzenie, twoje dzisiejsze wybory wymagają budować chałupa, we wtory będziesz jutro mieszkał. Bez tuż tyś człowieku, stowiej wszystko mądrzej ze cwekiem. Eugen Spnioku.